Арбуз но дыня вузан интыос трос но трос луо. Сюресъёс дурын, базаръёсын, ульчаосын бакча емышъёсын люкъёс адӟисько. Россельхознадзорысь ӧнерчиос та нуналъёсы вузкарисьёслэсь ужкагазъёссэс эскеро. Мед луозы каждый вузаськись точкаын документэз, что со продукция ортчиз фитосанитарный контроль яке кунгож вылын, асьме доры кунгож сьӧрысь вуку, яке асьме доры южный регионъёсысь ке вузаське Российской Федерацилэн, луыны карантинный фитосанитарный контроль ортчем сярысь бумагаез, кытын гожтэмын, что со ваньмыз яра, чылкыт, ваньмыз учкемын. Нош эскеронъёслэн мугзы сюлмаськытӥсь: лымшор улосъёсын будӥсь емышъёс гурт возёслы кышкытлык кылдыто. Та арлэн кутсконаз гинэ Краснодар, Ставрополь улосвылъёсын шараямын мраморной урбо нимо нымы-кибы. Мраморный клоп асьме дорын али ӧвӧл, но со продукция, ваен продукция может асьме доры лыктыны и может асьме дорын улын кыльыны, со быгатэ не только продукциын улыны, со может коркады пырыны, коркан улыны, может любой подшивка улын даже улыны. Мрамор урбо быдтыны быгатоз асьме дорын будӥсь емышъёсты но, пася соосты, озьыен ӟечлыксы усе. Мукетыз кышкытлык — пушнер туг, полевика полевая нимо жуг-жаг турын. Со озьы ик лымшор будос. Арбуз улэ валем куроен ӵошаля. Вераны кулэ, шаерысьтымы куд-ог ёросъёсын со будэ ни. Полевика будосъёс борды бинялске, погыртэ, соин сэрен бырыны быгато ю-нянь но, мукет бусы будосъёс но. Россельхознадзорысь ӧнерчиос емышъёсын вузкарон ньыль интыосты ортчизы. Одӥгез но вузкарись кулэ ужкагазэз возьматыны ӧз быгаты. Мы не ждали, не думали, что обычно тут бывает. Вот так получилось, остался другой точки. Всё понятно. Сьӧрамы ӧвӧл, дорын, машинаын, мукет вузкарон интыын — сыӵе валэктонзы ваньзылэн. Вузкарисьёсты калыклы кышкытлык кылдытэмзы уг сюлмаськыты. Соослы валтӥсез — табыш поттон. Уката ик ужкагазтэк вузкарем понна тырыськонъёс серемес гинэ потто — 200-500 манет. Борис Петров, Елена Буховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.